¿Sos fan de Dragon Ball? Quédate a ver este unboxing de Super Baby. Vamos a ver lo que es esta figura. Está mortal. Miren lo que son estos detalles. Mide 30 centímetros. Es muy, muy increíble. Decime en comentarios qué te pareció esta figura. Seguinos en nuestras redes para enterarte de todas las novedades que nos ingresan a nuestra tienda.